Lo'u atu a le tupu te faale'ele'e ia oe, ou te faamanu atu i lou suafa. O le mafai o le lagi atoa ma le lalolagi, alalaga mea uma i lou suafa. E vivi'i ia te oe mea uma na faia. Ou te pese atu i lou matagofie. Yeah, yeah, yeah. E sili oe i lo le aulo ma le penina. Sili aulo, sili i tupe, sili i mea uma. O galuega e mamana e le masuesueina. O lou alofa i le lalolagi na e foai mai. Lua pele tasi o Iesu Keriso. E na maliu matotu mai o ia mai le oti. Ina ia faaolaina ai le lalolagi. Hallelujah, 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 hallelujah. Ia viia oe Tama. Whoa, whoa, whoa. Put your hands together and clap for Jesus. Here we go. Aleluia, faafetai tele le Atua i lenei taeao, matou faamanuina lou suafa. E silisili lava oe e maualuga ma maualuga lou nofoalii. Tama o matou alafai mai lenei taeao fou le Alii e, i le faaauauina o le matou auaunaga e le suia la matou gagana ia te oe. Tumau ia te oe lou lava viiga o le faaneeneega o mea uma lava le Alii e fai manava matou te avatu ai le faamanu ia te oe lo matou Atua. Matou alafai mai lenei taeao le Alii, maleifua mai lou atunuu o lou aiga lenei taeao Tama, ia i le manuia mai ia te oe. Faafetai tele Agaga Paia, ua e toe fagu i matou lenei taeao le Alii. Ua lo matou valaauina, faamanuia ia Samoa lenei taeao, faamanuia i o matou tagata taitoatasi. Faafetai tele Tama, ia e te le tuulafoai matou, sa matou momoe le Alii ma malolo i le po anapo. Lea ua e toe momoli mai le Alii, le soifua ma le ola o lou tagata faatuatua le Alii. Faafetai tele Tama, o ai o maimoa mai lenei taeao le Alii o manaomia lau faamalologa, manaomia lau faasaolotoga le Alii e pai atu le Atua le mana o lau afio e ala i lau upu fetalai i lenei taeao. Agaga Paia, faamaluluina o matou loto, e mafai le Alii ona matou galala pea mo matou fia feinu pea le Alii i le lelei o lau afio, ina ia mafai le Alii ona matou faaauauina le folafolaina o lau talalelei ia i so o se maota ma laoa aemaise o matou tagata Samoa, ia i lou suafa Iesu. Amene. Amen. Good morning. Ia, e faatalofa atu foi i lenei taeao matagofie, ia i le aiga pele o le Faatuatua, o le Au Paia, o le Au Filifilia. Ia, i lenei foi taeao fou, 18 minute e tea i le itula e 8, ia i totonu o le tatou Ofisa Faasalalau i Magele nei, ia i Aukilani, ia o lo o i ai le tatou auaunaga, ia viia le Alii i lenei taeao, ese le aulelei o lenei taeao. E i ai le talitonuga, ia lena foi ua usu i galuega fai o lenei aso, e le gata i le tautuaina o alo ma fanau i aoaoga, ia a o matafaioi foi, ia i totonu o aiga, i uta i le vao, ia i tai i le sami, ia aemaise foi, ia o totonu lava o lou maota ma lou laoa, ia o lo o e galue ai. Faatalofa atu i le Suafa manumalo Iesu Keriso, ia tatou polokalame o le malu taeao faaleagaga. Ia aua foi se feau molimoli mo oe i lea taeao ma lea taeao, ia e taitaiina ai ia au galuega fai o lea aso ma lea aso, ia ina ia aua ne i see ese i tatou, ia ma le tatou tupu silisili, ia o ia e ou le malosi uma lava, o ia e ou le mana, ia o lo o tatou galulue ai. Faatalofa atu foi i susuga i le toeaina, ia i le agaga faaaloalo, tuu atu le avanoa i lau susuga, ia aua foi le faafofoga mai o le tatou aiga i lenei taeao. Ia, faafetai Pastor. Ia, na ona sina fono faapipii lava foi e tusa ai ma lau saunoaga matagofie i lenei taeao. Ia, e faatalofa atu ai foi lea i le, i le paia o si o tatou atunuu i le maleifua mai i fanuga lelei o lenei aso fou. Ia, sa lilo i manatu a o tou tofafa foi ma o matou momoe i le po ma le pouliuli ua tuanai atu. Ia, e mafai ona tatou toe aulia mai lenei malama fou. Ia, viia la le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, Lana puipuiga ma Lana leoleoga i lo outou soifua ma so matou ola. Ia, lea ua tatou fevaaiai ai i manu ae le o mala, ina ua mavae atu ia le po ma le pouliuli. Ia, o lea ua tatou aulia ia le malama fou o lenei aso fou. Ia, lea ua foai ma toe faaopoopo mai e le Atua i aso o lo outou soifua, ia, ma so matou foi ola. Ia, e faapitoa foi se faafeiloai i le aufaigaluega paia a le Atua, ia, i totonu o lea tovine ma lea tovine, ia, e le gata i totonu o Aotearoa nei, ia, faapea tuluiga uma o lenei lalolagi, ia, o lo o faapena ona aumau ai foi ia alo ma tama fanau i si o tatou atunuu, ia, ona o le talalelei o le Malo o le Atua. Ia, faatalofa atu ai la ia te oe, ia, le tagata o le Atua ma lou faletua, le paia o le Ekalesia, ia, i lenei taeao fou ua tatou aulia mai, ia, i le alofa ma le agalelei o le Tapaau i le lagi. Ia, malo le onosai, malo le faatoatoa i le galuega a le Atua, maua lo outou soifua, ia, aua lo outou tiute, ia, o le tutū lea i matagiolo, ia, ma uioina pea ia le upu a le Atua, ina ia laveaina si o tatou atunuu pele o Samoa, le gata i totonu o Samoa, ia, faapea tuluiga uma o lenei lalolagi, ia, o lo o aumau ai nai o tatou tagata. Faatalofa atu ai la ma le agaga fiafia tele, ia, i lenei taeao fou i le aufaigaluega paia a le Atua, ia le gata foi i lea, o uo ma paaga, ia, ma aiga, i latou o lo o fiafia pea, ia, e faalogologo mai, ia, e pei lava o le upu a le Atua, a, e tupu le faatuatua i le taulogologo, ia, o le taulogologoina lea, ia, o le upu a le Atua, ia, ua alo tatou loto soifua, ia, ma so matou foi ola faaleagaga, ia, i le ao ma le po, taimi uma, ia, a o tatou i ai i le taimi o lo o tatou faatalitali atu ai pea i le aso na fetalai mai ai foi lo tatou Alii Faaola o Iesu, a, e toe sau, ia, it's a mystery for all of us, a, So e taua tele la, ia lo tatou faatalitali i taimi uma. Amene. Aua ne i faapea foi lea na o le Aso Sa e te alu ai, a, pe tasi se aso e te faatalitali ai i le toe afio mai o Iesu. Manaomia tele ia le poto ma le, ma le atamai ia i tatou, tatou te faatalitali ai i taimi uma. Taimi uma o lou soifua, ia ma so matou foi ola, ia tatou te faatalitali ai. Ia i le taimi, le aso ma le ituaso aua e le iloa e se isi. A, Ia le Alii. Pei ona aoao mai le Afioga Paia a le Atua, lea fai mai, ia o le mea lea i outou mataala ai, ma tatalo, aua tou te le iloa le aso ma le ituaso, ia e afio faafuasei mai ai le Atalii o le tagata. Ia o se faamalosi lea ia te oe Samoa, ia ma lau tapuaiga, aemaise o le tino Keriso, le au Kerisiano, o le au paia, ia ma le au pele i lenei taeao fou. Ia ma le agaga faaaloalo, Pastor, viia le Alii. Ia, viia le Atua i lenei taeao, ou te iloa o lea ua amata ona ulufale mai le tatou aiga, ae o le a tatou o faamalo i lenei taeao. Ia, viia le Atua. A, o le a tatou o atu i le tatou fatuga lea, fai mai, faatalofa i le Agaga Paia o le Atua. Afai la agaga e usu ae misi lau faatalofa ia Holy Spirit i lenei taeao, ia, kulei mai loa i le taeao lenei. Ia. Ia, maea lenei fatuga ia ona toe taliu mai lea aua le faaauauina o le tatou polokalame. Praise the Lord. Faatalofa i le Agaga Paia. Faatalofa i le Agaga Paia. O Iesu o le ao o le Ekalesia. Faatalofa i le Agaga Paia. Faatalofa i le Agaga Paia. O Iesu o le ao o le Ekalesia. Ioe, ioe, afio mai, afio mai, afio mai oe. Pai mai, pai mai, pai mai oe. O oe lava o le ao o le Ekalesia. O le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Ua paia oe, oe i le mea nei. Ua paia oe, oe i le mea nei. Ua i ai lou mamalu i o matou luga nei. Ua paia oe, oe i le mea nei. Ua paia oe, oe i le mea nei. Paia. Amen. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Ke anga le mea lea ou te vaai atu ai i le taeao lenei le tino. Mai upu a le pese, faatalofa i le Agaga Paia o le Atua, a, o ia e pai mai ia te oe. Ae te iloa la le mea lea ou te iloa i lenei taeao, o lea ua fia pai mai le Agaga Paia i le isi tagata, ae ese lava le mea la e fia pai ai le isi tagata. A, a faapea foi la lea na usu le taeao e faigaluega e le i, e le i pai i le Agaga Paia. Lona uiga e le iloa po o le a le mea la e pai. Ia, la ku pai sese. A o le manaia o fatuga, a. Ia, ui la lea, a. Afai la lea na misi lau malu taeao faaleagaga i te le i alu i Agaga Paia i lenei taeao, lea ua toe faamanatu mai. Ia. A, ua fia pai mai o ia ia te oe. Ia. Le pai lea. Ae paga lea. Pasta foi lele faaleagaga. Ia. A. Ia, o le pai lea ua tele na, na usupo i ai isi tagata. Foi lea o le pai foi lele tino i o i faifaigaluega. Hi darling. A. Ia, baby. Ka ma kua le sanga baby a la la pai Ia, ngā kongu a. Ke ale ua, ah, me taeao. Ke aua, ke aua la kufua milimili le pāpū o si, o si kenge po se io. A le pisi si ki ngā kau kapenga ka mai ki aoga, la la malo baby. Ke au mai ese lo au lelei so. Ah. Manaia tele. O le matuai manaia o le faamanatu o le Agaga Paia i lenei taeao. Viia le Atua. A oo la ke mea pai Agaga Paia ia te oe. Tele o mea o le a suia o lau savaliga. A. A oo le taimi la alu faigaluega ka loa cool card le a. Cool card le fige. Cool card a. Ese ala la ua pai le Agaga Paia. A. A le o le alu ma le card na la ko le whaakau ai mea ai a kenge le a. Oh, okay. Te wala ko i sau lunch. A. Pe ia o po le le ka a. Ia, ia. Viia le Atua. O le, o le mea nga le ua pikia mai upu o le pese a. O le, o le Agaga Paia e na te aulia lokaloko o le taeao a. Ia. E na te faailoa mai ia ka ita le mea o le a fai. Ia, ia. A o le mea la lea e fai mai upu o le pese, o ia lea ua pai mai, a. O, a o le mea lea ua ka iloa nei, ua tele fia pai mai o le Agaga Paia. Ia, ae musu. Ae ese lava le mea la e fia pai ai le isi. Ia, o le a tatou mei i tatou faamalo i lenei taeao. O lea ua ulufale mai le tatou aiga. Ia, viia le Atua. E i ai nisi o i latou lea ua agai mai, a o lea ua uma le tatou fatuga lea. A o le manaia ia o le... Ia. A, e pei se mea e fofoe atu foi lele a faalogologo lelei i upu a le pese. Ia. Aemaise lava la ita le goa tausu, e ta te le i faatalofa i le Agaga Paia i lenei Ia, taeao. foi la. Sa la lata te alu i le faifaigaluega ae matuai misi atoa le Agaga Paia ia ita. A. Pai sese loa, a. Pai sese loa. Ia, e ika foi i luga o le auala, a. Ia. A latou foi lele ae poloka, a, le traffic, a, mea faapena. O le mea lena e tupu mo le tagata foi lele e alu e faigaluega, a la na te le i alauiga le Agaga Paia i lona loto, a. Ia, ia. Foi le e toe refresh ai foi lele i le mafaufau. Ia, ia. A, le alu lea la e i ai le filemu o le Atua. A, a latou a kiu, kiu. Ia. A, ia, a o le alu lea i le isi Agaga Paia, ia te i a laia, pu, pu, pu. Tinaga vai o la e poloka la, a po o le a le mea e faaee fua le pu o la e poloka le auala. Le manao e fosi, a. Ia. O fai, a. O fosi fai. Ia. Ia, latou loa, ia, milimili fua ia le pakua o le isi fafine i o le faiga. Le a le faiga o le milimili? Malo baby. O a mai oe. Ke are pa se lu au lei so. O le, o le, o le taua, ke iloa, o le a tatou toe o le faatuga lea. Leaga lea e i ai nisi o tatou aiga lea faatoa ulufale mai i lenei taeao. Tatou omai loa tatou see tatou faamalo. E manaomia lava le tatou pai ia Holy Spirit. Ia. Uiga la o le uiga o lau saunoaga o le pese lea, e toe ta foi lele mo le, mo le au fia pai po o le auvaega ia e le i pai i ai le Agaga Paia. O le sao lea o lau saunoaga Pastor? Te auvaega ia na uso e le i pai le e le i faatalofa i le Agaga Paia ma pai i le Agaga Paia. Ok. Te ua pai sese ane. Siva mai lenei taeao, faatalofa i le Agaga Paia o le Atua. Yeah, a lau le Agaga Paia. Ah. Faatalofa i le Agaga Paia. Faatalofa i le Agaga Paia. O Iesu o le ao o le Ekalesia. Faatalofa i le Agaga Paia. Faatalofa i le Agaga Paia. O Iesu o le ao o le Ekalesia. Ioe, ioe, afio mai, afio mai, afio mai oe. Pai mai, pai mai, pai mai oe. O oe lava o le ao o le Ekalesia. O le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Ua paia oe, oe i le mea nei. Ua paia oe, oe i le mea nei. Ua i ai lou mamalu i o matou luga nei. Ua paia oe, oe i le mea nei. Ua paia oe, oe i le mea nei. Ua i ai lou mamalu i o matou luga nei. Ioe, ioe, afio mai, afio mai, afio mai oe. Pai mai, pai mai, pai mai oe. O oe lava o le ao o le Ekalesia. O le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Agaga Paia, o le upu mamana. Agaga Paia, o le upu mamana. E mavae o mea uma, e tumau lou mana. Agaga Paia, o le upu mamana. Agaga Paia, o le upu mamana. E mavae o mea uma, e tumau lou mana. Ioe, ioe, afio mai, afio mai, afio mai oe. Pai mai, pai mai, pai mai oe. O oe lava o le ao o le Ekalesia. O le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Ioe, ioe, afio mai, afio mai, afio mai oe. Pai mai, pai mai, pai mai oe. O oe lava o le ao o le Ekalesia. O le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. O le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. O le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Aleluia. Glory. Aleluia. Praise the Lord. Aleluia. Amene. Glory, hallelujah. Ua, o seki kākou. Yeah. Aea? O seki kākou. Seki. Au le māngaia o lo ka usu ia Holy Spirit kai au. Yeah. Ah. Ke alu aku le faigaluega, le a le me kai ai o ka maka. Yeah, yeah. O le a le me ia nga'i mai a. E ta te le paʻi sese. Aisea? Leaga o lea ua paʻi mai le Agaga Paia o le Atua. Ae a e usu loa faasamsamanoa e te le i paʻi le Agaga Paia. Latou loa paʻi fua i isi tagata ma isi fafine a. Ese lava le mea la e fia paʻi ai. Ae a ta alu foi lele la e faatumuina ta ita a. I le Agaga Paia ma le olioli a. Latou faia foi loa mea a Saina foi ia Sapani a. A. A la e olioli. Ioe. A. Good morning. Good morning. I. Good morning. I. Leai e sa le paʻi. Ia, o la, o la uiga lau tala. Pe a faapea lea ua e alu o faatumuina. Faatumuina, a. Le Agaga Paia ma le olioli. Ia fai loa mea o si kalia Saina foi lea. Good morning. Ia. Good morning. Good morning. I love you, Jesus. Ia. Jesus loves you. Ia. A. Ae aua le alu atu loke fua. Tusa la o la e alu atu empty fai loa le mea la i o. A. Ia la e le iloa mai si kina la e pisi tapena tamaiti i le aoga. A. Aleluia. A o le taimi e faatumuina ai tatou e le Agaga Paia o le Atua. Ia. E ola le agaga o le isi tagata. A. Aleluia. E faamanuia le agaga o le isi tagata i lau gaioi, o lau pupula, o lau tautala, o au mea uma e fai. A. Smile, a. Amen. Te i le pule i lau ku ma le vacuum. A, boss. Ia, Vacuum. Ke i le pule la e fai lana meeting foi lele ai ku aku ma le vacuum kongo le ofisa. Ia, la ku le sisi i luga o le computer. Ae le iloa e tagata le lalolagi le, le olioli paia o le Atua. Ia. Ua faatumuina ai tatou e le Agaga Paia. Ia. Pe a e usupo la ia Holy Spirit ai ke le i usu i galuega, e ke le i agai i faiva ma tiute o fai o lea aso ma lea aso. Ah. Amen. E, e kukupu mea fou. Ia. E oo atu le magogi o le ola i le isi tagata, pe a ona faatumuina i tatou le Agaga Paia o le Atua. Ah. Ia, lea ua, ua, ua manifest mai fafo ia fua o le Agaga Paia. Amene. O le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai. See? Ah, o le agalelei, o le agaalofa, o le agamalu, o le lē gaoia. Ah. E leai ma se paʻi sese o sau ai, ia. E leai ma se paʻi fua i le isi. Don't touch. Don't touch. O le mea la na e maua, pe a e le usu i Agaga Paia i le taeao. Ah. E ke alu gaogao. E kaiagofie oe. Amen. E ke i, e ke i le isi tagata, e ke praise the Lord ia, e ke i le isi aso, a le palauvale mai i le kaka lea. Ia, a foi la lea. Oh. A le maikaika ia. Ia, le aka. Ah. Ia ki ngā wea ko mōri mumua la e alu ai. Ia, a foi la. A whārongo ko la o sau ka wale risi pio. Ah. Ala ua alu ai, ah. Mafua mai sea. Leaga e le o i ai le filemu. Amene. E le o i ai le olioli. E le o i ai le onosai. A, ua o le onosaiga e vaai ko laku loku. Ia. Ia, o le mea lava i ai, o lau mumu oi, a la e oomi aku. Ua ke, ua ke isi fifine ua la faigaluega la sa eura ng kofa. Ia. Hi darling. Ia, ah, ke ale o milimili fua Ia. kua si fifine. A leai ma se kala faapena e. A la e pisi mai fafine ma ka mai la ka penga ka mai la. Ia, foi la lea. Mafua mai se a. Leai se agaga paia o le Atua ia tatou. Aleluia. Aleluia. Leai se faatumuina o i tatou. Ah. Manaia tele upu o le pese a. Manaia tele. Ma ou te talitonu, o le mea muamua lea e alafai mai ai le kerisiano, a, ma le au faatuatua ma le tino o Keriso, e alafai mai a, koe le fai faafetai i le Atua, a, ia ma alau ia le, a, ia le agaga o le Atua foi lele ia, ia faaulufale ai pe, pe maintain ko kou mo ka ika. Ia o ka ka alu ai loa lea i fafo ma le fale, ia ka ke alu fiafia. Ka ke alu olioli, a. Ia ke a lea fai atu, Mum, kongi aku le card, a. A o nei kokongi ai, a. Ke fifine e le masani. E le masani, a le kokongi aku nei i le taeao, a, faapea Mum, ia. O ka penisione ngai kala. Ia. Vaai, a, fai atu koe se mea i totonu o le, a, kongi uma tatou pili, o a mea uma, a. Wai le benefit ia ka meki uma le kai kai le. Alu le se mea ke ai e ko. Ia vai, mafua mai se a. Nanga le ua malie le loto. Ia. Ua malie le loto. A. Ko ai ka pe a sau ka le kave. Ka iloa e le isi agaga paia ka o le card ua uma le mea le kai ko Ia, a foi la lea, a. Sorry. Ia, manaia tele faamanatu Pastor. 100% le faamanatu i le taeao. O le pese lava lea, lea la a tatou faaaoga le aso lenei. Ia. A. Ia. Ae o le a ta agai i luga o upega tafailagi. Ia, viia le Atua. Ia, ave se faamalo i le tatou aiga i lenei taeao. Ia, mea sili lea ua i ai nisi o i latou, ia po o ai lava e mulimuli mai, o lea ua i ai le agaga o le Atua i lenei taeao i le tatou polokalame, ina ia mafai ona, ia ona pasi atu foi lau faamalo i le isi tagata. Ia, share atu le tatou polokalame i uo ma aiga. Haleluia. Ia, faatalofa atu i le Le tina lea ia Taina Tapuai, faamalo le soifua manuia e te tina, faafetai foi mafuta mai lenei taeao. Pastor, ua ou lava tala oe saunoa. E pei o le mea lea na ta fai atu ai ananafi, ia, foi lele le tatou aiga, a, ia ma le tino Keriso foi lele, ona ta te le o iloa po o fea vaega foi lele, po o Niu Sila, po o Ausetalia, po o Samoa, po o Tuila, Hawaii, a, Amerika, ia, foi lele, e na ona faailoa laitiiti mai foi ia, a, ia, aua le polokalame ia ma talo foi mo nai a tatou uo, a, Pastor? Amene. Ia, ma le tino Keriso, a. Manaia tele, manaia tele le vaega lea ua e saunoa i ai. A oo foi la i le taimi e tatalo ai auauna a le Atua, Ia. e alu tuusao lava le tatalo ia oe lea e te mafuta mai Samoa, Ia, viia ia oe lea e te mafuta mai i le malu tele o Amerika, ia po o Hawaii, ia po o Peretania, a, fea lava. O lea e tatalo auauna a le Atua mo oe. Ia. E leai la se fiamalie e faia i luga i i, a, te ua alu atu le manuia alu i Savaii. Ia, a le te fai mai lea e te mafuta mai o i Amerika. Ia, ia. Sa le pelo faamolemole. Tasi lena mea ua le a faatumuina tatou i le Agaga Paia o le Atua. Tell the truth. Tell the truth. Ah. Ia, ia le Atua, ai faamanatu. Faatalofa atu foi i le faletua ia Taupau, Ia. Evelini, Ega, Moeaia Scanlon. Good morning, sis. Ia, viia le Atua. Malo le usu i lenei taeao. Ia, viia le Atua. Faatalofa atu foi i le toafine ia Ogi. Ia, malo foi le usu sis i lenei foi taeao. Malo foi mo le auaunaga ia, i le amataga foi o lenei vaiaso. Viia le Alii. Faatalofa atu alii o aiga, Aperamo Leo Fale Tagoai. Malo le soifua manuia ia te oe, auauna a le Atua. Uso Susuga i le Faafeagaiga, ia, ia Iese, malo le soifua manuia Pastor ma le faletua i lenei taeao. Viia le Atua. Ia, faatalofa atu foi i le susuga ia Harry, ia, mafuta mai Samoa. Ia, viia le Atua. Malo le galue i lenei aso. Ia, viia le Alii. Ia, viia le Alii. King George. Wow. Talofa Elder, malo le usu i lenei taeao. Lau foi le maua lou soifua i lena itu o le Malo le Alii. Ia. Ia, faatalofa atu foi Amerika Samoa, Tofine ia Naia ma le aiga, malo le soifua manuia. Ia, viia le Atua. 19 Kome, malo le mafuta mai foi i lenei taeao, faamanuia le Alii. Viia le Atua. Faatalofa atu i le toafine ia Soifua Lufalealo, malo le soifua manuia. Ia, viia le Atua. Malo foi le folafola. Viia le Alii. Sinuu Vaoiva, ia, good morning. Malo le usu foi i lenei taeao, malo le galulue i lena itu o le galuega. Viia le Atua le tino o Keriso. Ivoga Faasavalu, malo le soifua manuia, faafetai mafuta mai. Viia le Atua. Manaia foi ia o le mea, a, le alu lava lou faatalofa se. Hi, a, talofa. Ia, ia au lea. Ia. Manaia. Manaia, a, foi lele. Ia. Fai ai ngā pio. E tagata le faatumuina le agaga o le Atua. A, e le nofonofo. Ia lea la usikai ia oe. Ia, viia le Atua. Sister, agalelei, agalofa. Oi! O lou tuafafine lea. E aua la mea ina e laua mai o fua o le agaga. Ia, aua lea. Le sau uma i le igoa. Nai ngā uma le sisiga. Mea ou te alofa ai foi le lou tuafafine lea. Leaga e make kiga faatasi, ae maka maeseese. O le mauli la le, le tama o si ou tuafafine lea. Oi, o le mauli la. O le mauli. Mea la e tau e isi taimi pe tau atu laitiiti foi lele. O le loko ita ia o le tino. Ia. A o ai la, o se fea lou tama? A foi le Samoa lou tama. Oh, okay. Ia, le afa Siamani ia lou tina. Okay. Oi, ke lou tina faatasi e tama eseese. Ia. Okay. Mai lava i paepae i o lou tuafafine na. O le ma. Malo le usu. Ia, malo soifua manuia. Tuafafine agalelei ia lo mafuta mai Petone. Ia. Ia, o le mea o lea e i ai le tatou pa mamoe. Oh. Ia. O ngā ua suia atoa ale o langa o si o tuafafine ngā. You know what? Because o la e lakalaka le mea i pa mamoe. Ia pei a oo i taimi foi ia ua kiga i le loto foi lele o le o le kini. Ali foi le tilotilo foi lele i le amio a mamoe, le filemu. Ua iloa. A tu lava le mamoe i le mea e tasi foi lele aso atoa e, a. E le gaoia. E le gaoia foi lele. Tele o le lesona ua learn e lou tuafafine lena. Viia le Alii. Lakalaka pa mamoe. Sili lava lea ua ou iloa o le maoli tama o lou tuafafine lea. Sa alu i keni ia. Malo sis, malo le usu i lenei taeao. Viia le Atua, faatalofa atu tina ia Mele, ia. Le ai o tou. Ia le Atua. Malo. Le la fai lava le mea le. Malo le usu i lenei taeao. Ia, viia le Atua. Jay Brown. Oi? Jay Brown mafuta mai Samoa. Oh ia. Talofa uso, malo le. Malo soifua manuia. Soifua manuia. Teu le uso. Faletua ia Taele Komiti, ia o le faletua lea o le susuga ia Aperaamu. Oh. Ia, ia. O galulue foi i lena itu o le galuega i le tatou Vaifaatafe. Malo le galulue, ia le alii. Ia, ma tina ia Naomi, Tuasivi Toleafoa. Talofa mama, malo le soifua manuia. Ia, viia le Atua. Sau Vaifanua, malo le soifua manuia. Ia. Faamalo. Ia. Se tama po se kenge? O le tama. O le tama, ia la lua lau. A a kenge e kasi. A kenge e kasi, ok. A e kau aku e faapea o le teine, ia na kasi lea o lou lima. Ok. Ia a e kau aku ai foi lele o le tama se i kulou, lona uiga la e lua lima. Ia lua lima. Ia, faatalofa atu tama ia Sau Vaifanua, malo le soifua manuia. Lua lima, a. Viia le Atua. Viia le Alii. Ia, faatalofa atu foi i le tina o lenei aiga, ia, o lo o mafuta mai foi i lenei taeao. Ia. Alofa. Vaivai mai le ua alu uma ou lima e lua. A fai mai foi e kasi. Leaga ou te alofa i lou faletua. O Sarah. Ia, a o se isi faletua. Ia, a oo mai loa ia oe. Ia le Atua i lenei taeao, a, o le faamanatu, o le tuualalo lava ia a le tatou polokalame i taeao taitasi, ina ia tautuana lu saogalemu. Toatele o tatou aiga ia o lo o feagai foi i faiva alofiaau i totonu o maota ma laoa, ia o nisi o lo o mafuta mai i taimi o malologa i falefaigaluega, ia o nisi o lo o i luga o le ala i le taimi lenei, ae taua tele lou saogalemu. Ae o le ki o nei mea uma, lea na tatou amata ai, Holy Spirit. Hallelujah. Ese la le manaia o le o le tagata e faatumuina e le Agaga Paia o le Atua. Ia e matuai e leai se mea e gase ai, tai pei ona e saunoa. Filemu. Filemu. A, e i ai le filemu. Filemu lea e tautala ai le Afioga Paia a le Atua. A, le fai mai Iesu ou te avatu ia aku, e le pei o le filemu lea e aumai e le lalolagi. Ia, ia. Le filemu lea e tautala ai ia Iesu i i. A, e matua valavala a. Ia, faatalofa atu foi i si ou tuafafine le mafuta mai Hawaii. Ia, le tina ia Mataua le Atua le Vao, a. Ia le Atua. Talofa. Ia le Alii, malo le soifua manuia ia te oe le tina, malo foi le Ia le Atua. galulue i lena itu o le galuega a le Alii, faafetai foi tatalo mai. O le, o le a le tonu alii? O le a le mea ua oo i le tatou pisinisi, o lea e fesili mai le tatou aiga po o, leaga lea na susu mai le susuga ia Lauvi. O lea ua, o lea ua muamua mai le... Good morning Lauvi. Lea ua alu uma lima. Se i fai muamua le faatalofa. Ia, ia, ia le alii. Ia ua uma. Ia ua uma. Ia. O ai le isi? O le, o le mea lea na susu mai le susuga ia Lauvi, o lea ua muamua mai le faalauiloa o lana pisinisi lea na sau ma ia ananafi. A lea e taliga le tatou aiga po o le a le mea ua oo i ai le pisinisi a lau susuga lea na faasolo. Po ua maua se tonu, po ua kafa lou finagalo i le igoa o le pisinisi. Ia ua, ua fesili le tatou aiga. Ia, a ua le mafai ona ou tali. Ia, e lelei lava lou tali pea a o faafofoga mai le tatou aiga. Ia. Ia, faafetai mo le fesili Pastor. A, ona o lea ua, ua fai si umi foi o nai aso, a, manatua lea na ou fai atu loa i aso lea na tuanai atu. O lea e faatali ia le, ia le tagata foi lea lea la lau partnership. O lea la a. Io ngā la e whaakali ia. Le le uka mu. O le uka mu. A o le mea la le i ai, o lea la ma ke matua o le Tulafono foi lea. A, o lea le i atoa aso e 7 lea e faakali ai. O lea la ma ke faakali foi le le loia. O la e foi lele e makamaka le loia foi ngai auala uma o le o le o le foi lele o le pisinisi. Ai aemaise lava mea foi lea tau contracts. Foi lele lea la a join mai totonu. Ae 7 lava la aso e le faatali ai. O le mea lena la lea ua ou le toe pisa atu ai i le pisinisi, ona o lea ma te faalogo lava la i le loia. Ia, ou te lagona aso ia e 7 lona uiga pe faatoa maua se tali atoatoa a le pisinisi on Monday. Leaga, leaga, leaga o le, o le a foi, o lea e follow up lava ia foi lea e tusa ma, ma aso e 7 foi lele lea na fai atu ai ia, ia foi lea ia Samuelu ia Saulo. E alu e faatali mai oe i, a, e 7 aso. A. Ia o le mea la lena lea, o pei e faapena le, le, le Tulafono lea, lea e stuck ai nei. A o le mea ia ua settle down lava mea uma. Okay. Koe ala ma aku ma saini loa. A la foi la ua ready uma lava ia mo containers, ia ma oka. Ia ua matua o isi tagata na e oka container mai. E le faapea foi lele e ave pailate. So o pailate foi lele e tu i totonu o container. Ia na ave ai loa laia. A faapea e E o se kana whakataitai, a, a faapea e manao mai Ausetalia foi lele ia Tiafau, a, faapea foi lele pe 5 pailate, e le ave pai, e le ave a Lusia, ne te malepe, a, so e, e foi lele tu i totonu o le container. Okay. Ka mai container laiti foi lele pe tai 6 futu. Ia, ia. A, e ave ai. Tusa la e alu container ia, ia oka. Okay. Ia taunuu loa lea i o, Ia alu ifo loa le lifi ia Tiafau, ia ae ave i fafo ana pailate. Okay. O le mea la lena lea ua taoto mai ai nei foi lele mo le silafia e le tatou aiga ma, a. Ae tele lava la o oka a tagata, o lea e sau mai totonu o aulotu. Lea e sau mai totonu o aulotu ma mea faapena. Mea la lena foi lele Pastor lea ua e fesiligia foi lele, a. Ia aua lea na, na sau foi ia, ia Joe ananafi, musumusu mai foi la i sana pailate. Ia lea ua fai atu, ia, e mafai la ona avatu le pailate e lusi ai aua lea e close mai i ia ka. Ia. Ia, e alu atu lava la ma le loli ia. O loli na lea e fealuai ai Vailele. A vaega na le au drivers na lea ua apply mai. Oh. O Vailele, o Galo, ua galo foi ia te au le isi tagata. Toatele, toatele le au ave loli lea ua. Ae fua la le, i foi lele i le, i le tilotilo i o le, o le, o le management. Tagata foi lele faamaoni. Ia. Te ua alu atu ma le pailate i, ae emo aega ua oo i lalo ma le pailate. Te ua ave sese le pailate. Ia na afaina ai loa lea o le kamupani. Lona uiga a umi le kamupani pe lua vaiaso le kamupani. O le fai mai susuga ia Tiafau. Ei. E se na ku se container 100, se 10 e pe 100 le fai mai. Oi, o ngau o sau oka. Ia manatua lea na e saunoa muamua e lava ai Tiafau le lima. A, Ia, ona e ia. fuafua foi i le ekalesia ma le ma le pitonuu lea i ai. I, ae fia la container na manao mai ia, ia. 100. 100. O ke kau masalosalo a, e iuga iu ia, ia container ia, foi lea, le ua manao mai le kaosi. E iuga oo i kua le au apuliki. O le isi, o le isi tulaga lea sa aumai ai le finagalo o le uso ia Joe, a, Ei. o lea e te le i faailoina le igoa o le pisinisi. O lea ua tele ia igoa ia na aumai e le tatou aiga. Ia. Pei o le, o le Tears of Pain, a, Tears of Love, Ia. Tears of Joy, Tears a, of the past. Tears of the Past. Ia, a lea o tafa lou finagalo i le alii pule po o E le le, e le aumai se isi le, le, le igoa foi lea Tears of Me. Tears of Me. Leai la. Ia, ai le, ia, o le faalavelave la lena. O le aso na lau mai ngā mau tears. A lea le mau, se faataitaiga lea na fai atua. Leaga o tears o tears o au. Ia. E a vaaiga o le o tears of the past, o tears of love. Ke le iloa, a ngā le i maua mai a se isi foi lea igoa o le faataitaiga lelei lea. O tears of me. Okay. Ia vaai lea i ai. Po o se mea e taulatalata ai foi. Ioe, ioe. Fuafua lele smile. Ia, faamalulu atu i le tatou aiga. O le mea la lea lea e tuai ai na tafa le finagalo o le alii pule. Ia manatua lea na aumai foi e e le tina, lea ua toe repeat mai e le tina ia Taele, ah, Tears of the Pillow. Oh, leai. Leaga manatua foi. Loi mata i luga o le aluga, Leai, ona vaai lea i le manaia o le leipo lea ae leipo i le faguvai. Manatua la, a ou faa-Samoa le mea na, tusa o loimata o le aluga. Tusa o itu uma ia e tilotilo ai le pule ma le CEO. Manatua o lea na ou fai atu o loimata o ou loimata. Ia, a o lea fai mai o loimata o le aluga, ou te le iloa la pe faafefea ona oso mai loimata o se aluga. A, pe o se tala faataitai lea e fai atu ai le le igoa. Ae. Ou te faamalulu atu lava i le tatou aiga, ona o lea e toatele nisi o i latou o lo o fesili mai po o afea e amata ai le pisinisi. Ia, a o lea foi la e faateia lava, o lea ua i ai ave loli. Ia. Ua o matua la ua alu lava galuega ia. La ua alu lava galuega ia. O ke le iloa po o fea i galo ma le loli ke ua alu la lau container le uafu. Ah, e ave i Australia. Container kia fau. Ia le le iloa ko pule. O le isi foi popolega, ah, o le loli na faatau mai le loli, e kiliva ai ia, ia container, aua o le pisi, mo le silafia e tatou aiga, o le pisinisi, o le pisinisi fagu vai, ah. Te la ua le alu lau ai ia pailate ma, ma mea o le pisi, ae lau ai lau papa o le fale. Vaai aku e pasi aku ma le uka lau papa. Ala e kite aku la ku mai la ko fagu vai. Pei a la le taulatalata ia le, le igoa lea aumai e tina ia Naomi, a, loimata o le ulupo'o. Ea, ea, so... Leai, leaga tele ulupo'o. Kai pei o le uiga lea ku fai atu ai, o tears of me, a po o tears of mine. A, pei o nai igoa ia le tau faalakalaka leaga o loimata o si tamaiti. A, kai pei o le tala foi lea e fai e le faafafine. A, O le tino si alii, tino si tama. A, pei tau faapena, a, o loimata la ia, ia o, o loimata o, o a'u. A, ia ngā la, la'u mai ngā mau loimata pe la o ai na iloa, a. E fai atu loimata o le pule ae la'u mai. A kou alolofa i le alii pule, ia, aumai ni, mai se igoa lelei e faaigoa i le pisinisi. Ia, leaga e tele ulu poo. E matua e poo foi Tiafau, e poo foi. Te ua avatu le latou aulotu, a, ae te faapea ia, ia fafine o le aulotu faapea ua ia. Pei ua tatou igoa loimata o tatou ama lea. Ia, le fai mai taele a, le Atinuu Steers Company. Ia, le fai mai ia le tatou fafine lea i o Amerika Samoa. A, loimata o Malo Fou. A la ko manaia. Fea, le Atinuu, Le, le Atinuu Steers Company po o le... Manatua le, le Atinuu. A, o ke musu laga o le igoa, le igoa matai o le matou aiga. Oi, e le o se igoa e patino ia oe, a? E leai, manatua e le tasi se le Atinuu. Ok. A, ne te ua alu le kamupani i luga o le igoa na, ae te ua misi ai le matou aiga. Ia. Ke, ke, ke u masau ake galo malanga loli ala e kusi le tia. Ia. Faapea, e le falekua la. Ia, a le lena foi a finalize. Ae vaai la i ai i le palava vale mai o matai o le matou aiga ia. Sole, o le aiga faalii ma ave alii matai o le aiga alii e fai ai o pisinisi. Koe ngā mea faapena foi lele basta. Manaia, Ou te faaeteete ai. Ia. Lona uiga e le ono usu mai ai au taeao. Ae manaia la le ave Le taulatalata la le loimata o Malo Fou. Ngā kongu ala. Ae pei o le, o le isi mea lea na aumai e le alii pule, e le manao i se igoa faa-Samoa, e manao i le faa-Peretania, ona o le pisinisi e global Ia, pisinisi. global. A, e alu, o fea, Jamaica? Ia, Jamaica, ia o Southeast Asia, Ia. ia o Iraq, Ia. Iran, ia. E ale nuʻu o ulu po. Egypt. O ia ofo e kupiko. Ia langa foi ke ale ulu po nga. Okay. Ma ko e kupiko e sa e lau ulu. Ia ngā lo ke sa e lo piko nga. Ma um kia fa. Ia, longo uiga la o lau saunoaga o lea ua toe kakala vacancy o le kamupani, aua o lea sa kapugia mai ona o le. Ia, lea ua kakala. Lea ua kakala mo le taimi lenei. A o ke loga lava ia se fou lava e finalize ai mea uma. O a la avanoa na e totoe aua o lea e te saunoa mai lea ua maua tatou ave loli. Ia, maua ave loli. Ia, koe o ni ave lifi, ia ma tatou foi e faapiia le leipo. Leaga e le i taunuu mai le masini le oka foi lele e alu atu lava oso le leipo a, oso a. Ou te iloa la lau tuualalo i lau Afioga i le Alii Pule, pe sili le faatali o le masini. I laku se iloa matua alu ma le leipo le fale. Ia. Vaai atu la e leipo mai ai faguvai i le fale. Ia ma le isi mea, Foi le, sa, manaia le mea lea ua e fautua mai ai. Foi lele te i ua, ua sau faguvai, ae tilotilo atu, o la e sau ia, ia, ia laipo foi ia isi lou matua, ia ua u i lalo le ulu ae u, a, foi lele ua fa, u sese le laipo. Ia, vaai mai ua u i lalo le, le, le ulu le po. Ua u i lalo le ulu ae ulu mamae. Ae tilotilo la i foi ia, ia mea uli ma tagata i atunuu ma faapea soli. Pei ia ua kuʻi e se isi mea. Le u le le ulu o le tupu. Le la e sili lava le faatali o le masini. Moi. Ke ua laku fia moe se se tagata faigaluega. Ke foi o laku se isi e le gao paia. Vai pe ke ua vai atu le palagi fa sorry le u i luga vai o le pule e u i lalo. Aua ne i galo lau faatalofa i le Agaga Paia i lenei taeao. Toe taliu mai, faaauau le tatou polokalame. Faatalofa i le Agaga Paia. Faatalofa i le Agaga Paia. O Iesu o le ao o le Ekalesia. Faatalofa i le Agaga Paia. Faatalofa i le Agaga Paia. O Iesu o le ao o le Ekalesia. Ioe, ioe, afio mai, afio mai, afio mai oe. Pai mai, pai mai, pai mai oe. O oe lava o le ao o le Ekalesia. O le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Ua paia oe, oe i le mea nei. Ua paia oe, oe i le mea nei. Ua i ai lou mamalu i o matou luga nei. Ua paia oe, oe i le mea nei. Ua paia oe, oe i le mea nei. Ua i ai lou mamalu i o matou luga nei. Ioe, ioe, afio mai, afio mai, afio mai oe. Pai mai, pai mai, pai mai oe. O oe lava o le ao o Paia, o le Tama ma le Alo, ma le Agaga Paia. O le Tama ma le Alo, ma le Agaga Paia. Aleluia. Praise the Lord. Ke laga le mea lea aumai ai le agaga o le Atua i le taeao lenei le tino. Pe ka faaselau lava le pese lea. Yeah. O le pese lea lea ua aumai e le Atua e momoli ai feau mo tatou i lenei taeao. Kua enjoy ia ka haka sa. Aemaise la i latou ia e muli, lea na mulimuli mai i lenei taeao. Lea ua uma ona moli tamaiti, lea ua agai mai. Leaga lea na oo le ta faasoa i le mea foi lea o le O le agaga paia ua fia pai. Ia. Ae ese lava le mea la e fia pai ai le isi. Ah. Misi loa la le agaga paia. Se ia la ia ua alu atu pai sese i lou falefaigaluega. Ah. Le agaga paia loa ae agaga leaga. Ua mai ku sole a le enjoy lo kaka. La ua lako catching le agaga paia. O kiki la ku isi kaka sisiva mai sole tai kasi vaega e. O la kau kiki la ko le po ngalo po Le Leai, manatua la, la i luga ia. Tai tasi vaega e vili mai. Manatua galo la i luga o le auala i le taimi lenei la e fai kiliva. Oh, ia, okay. E manaomia foi la ni ave loli faatumuina le Agaga Paia. Ia, ia. A vaai atu i mea foi lele na o taavale laiti afe i aua le afe i ai. Ia. A, te ua latou omia ai luga o le fale. E kikilo foi la le height o le Foi lele o le maualuga o le taavale, a, ua scavataka'i, a, pe a latou elele e alu i lalo, Ia. aemaise la taavale laiti, na tilotilo lea i luga e ala papa e tau mai le height o le, o le maualuga o le taavale e alu ai i i, a. O mea la lea ou te popole foi lele, manaia le mea lea ua e toe faamanatu mai, Pastor, leaga e fai si maualuga laitiiti foi lele o fale o loli. Ia. Ke ua laku galo laku alu. Faapea la faatumuina le agaga paia. A le iloa e le i pasia la mea loli. O sa mea ia e aafia ai le kamupani. Ia, okay. Foi lele o le tuu foi lele o loli ma mea a le company i tagata foi ia e le i lava le experience. Ah, okay. Ia, te ua lako o la e maua le. E ese lava le kiliva fagu. Ah. Ia. Ese le, leaga o le kiliva lea ua tapena ai le alii pule ma le pulega, o le, o mo containers, le pei na e taua. Ah. Ia. E le o fagu ai mai. Pei o tulaga lena, ah, o le mea lea lea ua aumai e le Atua i lenei taeao. Pe ta faaselau lava le pese lea. Ia. O le feau lea mo tatou, Ia. ia faatumuina i tatou e le Agaga Paia o le Le Atua. aso atoa. Leaga la e fia pai mai le Agaga Paia Ioe. ia te au, fia pai mai ia tatou. Ia. Usu loa la oe, usu au, misi le Agaga Paia. Ua ke isi fefine foi la e faasuka lana, a, Ia, lana pohe. Ia. Ai baby. Ia, oh. Ke au baby sese anei. E vaai atu lava e le faapela lana o lona toalua ae tago ai. Pai sese. Mafua mai se a? No Holy Spirit. Aleluia. In his life or her life. Ma te, mo le auvaelaiga mulimuli mai, matua le gaioiga le sa e faia tagata e faatumuina le Agaga Paia. Ia, aia. O le a le mea e tupu i le tagata e faatumuina, e le filemu. O a foi lele excited, le upu faa-Peretania na e ave i ai. Aleluia. Ke vaai so se ituaiga taga. Pei la ituaiga mea lea, a, e ke'i lava le boss, Ioe. lou lunch. Ia, lou lunch. A. Le ua alu fafaga le boss ae le i fafaga le. O le, o le alofa. A, ua manatua fua o le Agaga Paia muamua mai le alofa. A, Ia. boss. Ia. Lau lunch lea. Ia ma lau kapati lea. A, fafaga muamua le boss. Ae fafaga mulimuli ka boss. Uma ai ma le tupe o le kātega le tama lea na na siau ai oe ma le faigaluega a. Ia mea faapena a. Tele o le aoaoga mo tatou. Amene. O le, o le isi foi mea, aua ne i pito tasi foi lele pe o na o le itupa tamā. Ia. A, leaga e, e i ai foi taimi e, e aoga foi mo le itupa tinā. Manatua both side le story. So se aiga lava e, o le tama ma le tina, seivagana le aiga foi lele na o le tama pei o au. A, ia lea I'm free. Ua free le pule. Free indeed. Kei la ngai ngoa le ua mai te I'm free to marry. Yeah? I'm free to marry. A lo ke vai ku ko kele o ave loli e whaingaluenga i lau pisinisi so le single ma. Yeah, yeah. Ma ke le o. Sa pal ka ka le o ke iloa he whai ainga i o ngalo. Oh. A le si vaega. Pe ia e le i whakumui. O le E boss. E le ka sola foi ma le agaga paia e le pule. Boss, ke ua ngalo ia kia, ke ua pau ia tia, e i le ingoa le ngā pia mai lunga i i. O ke iloa se kau i le lei ma le Faaperitania nga ke manga ole. Ok. O le a le igoa faa-Samoa mai nga? Faaperitania. Ia, o le a? Tears of the Boss. Oh, manaia. So close. Oh yeah? So close a le igoa. Ia le alii. O la vaega ia ua tali mai o le Tears of Love, a e matua alofa uma tagata. A, a le uiga o le mea lea e tau kulikuli atu e le pule, foi lele e tatau ona, o le a le upu faa-Peretania, specific, a. Ia, ia patino ia oe. Ia, a tonu lava, foi lele ia au. La matua le kamupani ia au, o le kamupani foi na invent e au. Ia. A, e i ai le story o lau kamupani. Ia. O le mafuaaga, a, le origin o le, o le mea na ala ai na, na ou maua se mafaufau lelei mai le Atua e fai ai sau pisinisi. Ia. So e le mafai la na foi lele na faavavevave sau faaiuga. Ia. Ia ou tilotilo foi i goa ia e aumai. A, aua ou tilotilo o Tears of Love, e alofa uma tagata. Tears of the Past, ia e i ai uma lava past o tagata. O le ala la lafo mai le past o le pule. Ae le mafaufau ia pe sau past. La sa kagi foi lona past. Ia. Ua i ai lona past. Na whakangisi uma a. Ioe, ua lana foi i ai o latou past. A lea la tau le pua ma lafo mai foi lele ia au. A. E leo pe feoloolo atu lau past. Oi, ka fefe e. Ia pei o le mea nga le. Ko se ke mana'o ai se mea e patino ia te oe a. A tonu a. A matua close a le a. Ioe, matua close a. Ma, nga ua latalata a le. Ia matua le paoso a. Le fai mai ia le tatou fafine mai Amerika Samoa, Tears of Tears. Fai mai faletua ia Taele, Rewards of Tears. O le a? O le taui o loimata. O le mea lea o le reward, e fesoasoani atu i le mea lea. Leaga e link le mea na fai mai ai ia, o le tina. O le faletua ia Taele. Faletua ia Taele. O le reward, e le maua i lalo nei. O le uiga o lau tala e link le le upu na ua aumai e le tina ma le mea ma le upu a le Atua lea ta te fia tautala i ai. Ua iloa. Leai, aua e te faapena, leaga e i ai le taimi e manatua lea sa e saunoa i le amataga le faalauiloaina o le pisinisi. O le taimi e ootia ai oe, e tai pei la upu a le pese, le pai mai o le Agaga Paia, lea na mafua ai ona maligi ou loimata, ma kumukumu fagu nei, ma osofia ai oe e fai se pisinisi, fagu vai, ia, aua le fofoga taumafa o le atunuu. E, o, e manaia le igoa na fai mai tina. A o le, o le upu lea ou te le disagree ai, o le upu lea o le reward. Okay. A, o le reward, tatou te le maua i lalo nei. I le mea lea i le pule. A, o lea e iloa e le pule le mea e maua ai lana reward. Okay. O le lagi. A, o le uiga o lau tala, e link le mea na i le, i le upu a le Atua lea ta te fia tautala i le taeao. A, Manaia pe ana, a o le mea lea e maua e tatou i lalo nei, i le lalolagi, o le blessing. Ia. E ese le blessing, ese le reward. Ua ou cancel la e au ia le, a. Ae pei tau ave lava lou mafaufau i le tears o le boss. A, pei tau, so close. So close a. So close. So e pau lea o le, o le, leaga o lea ua fai mai le susuga ia Johnson tears on my pillow, a leaga lea na aumai muamua a. Ia, ua le Faamalulu atu ai lau susuga i le alii faifeau. E le o loimata o le aluga. Manatua foi, ia i ai foi nisi na aumaia muamua loimata o Paula, ia lea na ou vaatu, e le taitai loimata o Paula i loimata o le toeaina. Leaga o loimata tamaloa au. Ia lea foi ua aumai le Tears of Love, ia leaga lea na aumai muamua. Ia, mai E i ai la lau, lau igoa ou te le iloa pe close i le igoa lea na aumai e le susuga ia Aperamo, Tears of the Boss. Tears of my own. Oh, sorry. Ia, ae tuu atu pea i lau susuga i le alii pule, leaga o le, o le, o le mea na faaosofia ai oe, o le mea na aumai le Agaga Paia. Ok. Ia, ae pau lava le mea foi i le, i le, i le igoa lea ua e aumaia, o lea la ou te fia iloa, aua a ou fesili la faapea tears of my own, e le iloa la po o fea mea lea e sau ai ou loimata. You know? E sau i ou maka. Ia! Ia, la, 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 misi e igoa. La, tangi, tangi, tangi. O le, o le uiga nga fai mai tears of my own. E mafai ona ou fai atu. E mafai foi ona aumai lou maka i ou kaliga. Po, tulou, tulou faafofoga Samoa. Ia. E mafai foi ona aumai ou loimaka i ou pu isu. Pe a leaga ou fofoga. Oh. Ke alu e vaai ia lou isu. Ia na kafe sao mai lea ou loimaka i i. Ae ae le alu, ae vaai atu e kafe lava lou isu. Ae le tagi ou maka. O lona uiga e manaomia lou taoto i lou isu. Ia. Faasao lou isu. Lea la faatea atu i goi mai le tatou aiga, tatou agai loa i le vaega mulimuli o le tatou polokalame. Ia, viia le Atua. Fai mai ia Sau Vaifanua, Tears of Joy. Ia. Le aoga. Ia, mai le le susuga ia Joe, susuga ia Laui, Tears of Baby. Very close or so close? No, far away. Tears Unstoppable, sole. Faatalofa atu Larissa, malo le galue ia te oe le uso. Ia, viia le Atua. Tears Unstoppable, loimata le matu. A le fai mai foi le susuga o le feau ia Johnson. Loimata e le ufitia. Oh, ia lolo. O la vaavaai ai le pule ma Ia, management. ia, o le a taatia mai ia igoa ia ua aumai. E, faasau pea. O afea le faagata ai? Ua matua e fitu aso. Taeao, e fitu aso. E fitu aso. O lea e folo lava foi lele tai pei o faatonuga a Samuelu ia, a, ia Saulo. Ia. Alo e ia, o faapena lava foi la le faatalitaliga o kamupani lea. O lea ua i ai lau partnership. Ia a foi lena e saunoa o le taunuu le aso Faraile lea na tea nei. Ia, e fai lava la mo alu ma talatalanoa foi lele i le motel la e nofo ai. Ok. Ia, e le o se tinā foi lele e te masalosalo foi le tatou aiga. Ok. O le man. Ia la. Ae manaia la le vaega lea foi lele, faatali pea le masini leipo. I ta te musu ai i faaletonu le pisinisi. Ia. Te ua sau se loomatua leipo atu e u i luga vai ae u i lalo le Ma le isi mea o le, o le fagu. O le fagu, la ua, la ua i ai lava le pito na pei se e omo foi lele. Tusa la i ina le omo la, e oomi ai le stem. Ia, E mau ai totonu o le mea pei se circle foi lale. A o le mea la lea ua ou talia lau fautuaga. A, tusa pe foi lele maybe next week ua alu ai i tua ia. E aumai le masini, e iloa pe taunuu nei le masini po o le weekend. Ok. Manaia la aua e latou lava le stamp ia e mau sao ai lava. Ia te ua atu le aufaigaluega, a ia pe alu atu le isi e le i moe sa alu i le bingo. Ia aumaiga, ia avatu lava la i stamp, e ua matua le fetau ia, ua ou i lalo le ulu o le pule ae Ia, Tears of Happiness. Tina ia matau mai ia Hawaii. Oh. Mai le susuga ia, lea lau koe aumai ia Abraham o le isi igoa. Tears for Free Ice Bottle. Oh. Ua umi tele. Uiga ua ou fai atu ua umi tele. Leaga e uma ai le laupepa foi lele. I le label. Ia, ok. O uiga e alu atu alu, alu atu au, e le i uma le igoa foi lele ae, a, Ia. ua umi tele. Ia, ok. Make it short. Ia, faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga ia Alefoti, lea fai mai, send mai ni application. Ah, Ok. Manaia, aua o lea ua faamanatu mai le auauna a le Atua. Ia, ia, Ah, mo le tatou aiga, lea la ua toe open ia, Ia. le, ia vacancy ia na, na tapugia. Ia, Ah. lea ua tele avanoa. Lea ua tele. Ae tusa o ave loli, Ia. ua le toe ai se avanoa. Ia. Ah. Faafesootai galo, aua o ia na la e... Ua pule ia ave loli. Manatua o lea ua uma ona tuu ma matamaga foi le department. Ia, ok. Tusa la o galo le a, a fia tala faataitai. Ia. Ae fia ave loli, ia vili mai la galo. A, ia ma le isi department foi lele le au faaputu fagu, mea faapena. A, ia ma le vaega ia pack ina. Ia, ia. Ia o mea uma. E fai mai ia Larissa, most wanted tears. Ia, le fai mai le susuga le alii pule, sau pea, manu le tatala le avanoa. Sau pea le application. Ia, sau pea. A o le pule, e le o toe single pule. Pe a tatou o tatou faatuga, tatou o mai, ia, avatu le malu faaleagaga ma Pastor, se o koe, tasi asi mea lea ua, lea ua faalogo atu lea ua auai mai ia Pastor Halafoti. O lea ou te mafaufau o i, o i muamua e fai se lala o le, o le kamupani. Ua e manatua toatele ia tagata o le tatou atunuu lea ua o i Ausetalia, a, e i ai foi la nisi foi lele la e fia maua ni galuega, a, pei o le agaga atoa lava Pastor foi lele ua ae foi se manatu ia te au. Ia, okay. Foi lele e amata le kamupani lea, ona o lau vaai i le toatele o tatou tagata e leai ni galuega, a, ua tele foi lele tagata na solomala. Solofala. Mea tonu lava na pata, a, ua oso ai la le alofa ia te au. E fai le kamupani lea, e tuu ai le mea o le solomala ma le solofala. Se i o e sue ni galuega. Ae aumai e galulue. Aumai e galulue, a. E tele avanoa. E matuai tele avanoa foi lele, tau tuu ai le mea o le solomala ma le solofala i nai o tatou lava tagata. A o le pule ia e le o toe single le pule. Ia, a foi lea ua sau lau partnership lea. Oh. Ia, faamanuia le Atua i lou loto i lenei taeao, o le a tatou o atu i le tatou faatuga. O le feau ua aumaia e le Atua, e faatonuina i tatou e le Agaga Paia. Faatalofa i le Agaga Paia. Faatalofa i le Agaga Paia. O Iesu o le ao o le Ekalesia. Faatalofa i le Agaga Paia. Faatalofa i le Agaga Paia. O Iesu o le ao o le Ekalesia. Ioe, ioe, afio mai, afio mai, afio mai oe. Pai mai, pai mai, pai mai oe. O oe lava o le ao o le Ekalesia. O le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Ua paia oe, oe i le mea nei. Ua paia oe, oe i le mea nei. Ua i ai lou mamalu i o matou luga nei. Ua paia oe, oe i le mea nei. Ua paia oe, oe i le mea nei. Ua i ai lou mamalu i o matou luga nei. Ioe, ioe, afio mai, afio mai, afio mai oe. Pai mai, pai mai, pai mai oe. O oe lava o le ao o le. Viia le Atua nei itula o le aso. Ia, toe fia faatalofa atu i le i auauna a le Atua lea ua toa afifio mai luga i le tatou live, Kevin Oliva ma Peseta. Ia, viia le Atua, malo galue ia te oulua auauna a le Atua. Ia, o se uso pele foi i lenei platform. Ia, malo soifua manuia i lenei itula o le aso. Ia, viia le Atua. Ae le i fai atu se tatou, le tatou faamalosi i lenei taeao, ia, na ona tuutuu atu lava o se fautuaga mo oe. Ia, lea ua maea lea vaega o le tatou morning breakfast. Ia, e talosaga atu ai la ma le agaga vaivai, ia, i le tino Keriso, ia, ma le aupele ma le aupaia i le taeao lenei. Ia, aua e te alu ese ma le tatou live faamolemole. Afai o lea na faafiafiaina ia lou loto ma lou mafaufau, ia, ma lou agaga i le taeao nei, ia, e ala foi i ni pese ma ni siva i le taeao nei. Praise the Lord. Ia, ae lelei ia, ia, ona e nofo mai i ina ma e onosai mai sina 5 minute, ia, se i taumafai atu ia le upu a le Atua, ia, mo tatou uma. Ia, ina ia taosoina pea lou soifua ma o tatou tagata, e ala lea i le upu a le Atua. Ia, e logologo atu pea, ina ia tupu pea lo tatou faatuatua. Ia, aua la e te alu ese, ia, manaia o lou fai mai o sau amene, ia, a o taumafai foi e folafola atu le upu a le Atua i lenei itula o le aso. O le a maua se tatou faamalosi i le tusi lea o Luka lona mataupu e 10, fuaiupu la e 17, 18, 19, 20. E tolu fuaiupu ia, o le a ma faitaua atua, ia, mo tatou i le taeao nei. E i ai le manatu ma le talitonuga, o lo o i ai se feau i totonu i fuaiupu ia, ia mo le tino o Keriso. Mo tatou uma, le au kerisiano, o le au faatuatua, o le au paia, o le au pele. Leaga o faalupega ia o oe lea e te maimoa mai. Ma tatou uma i le taeao lenei. O faalupega ia, o upu ia e ave iā oe. O upu ia e ave iā maua. O le upu lea e ave mo tatou uma, ia a o tatou i ai pea i le tatou faatalitaliga, ia o le tatou Alii o Iesu Keriso. A, ia lea la ma la ma faitau atua fuaiupu ia e tolu, ia mo se tatou faamalosi, ia po o se taumafataga foi faaleagaga, ia e taosoina ai pea i tatou, ia lenei foi itula o le aso ma le agaga faaaloalo. Pastor, ta faitau mai fuaiupu ia e tolu faamolemole a Pastor. Ia, tala se i koe ua misi atu i lau lau tusi i le vaega lea. A. Ia le alii. O le mataupu e 10, ia, 17, 18, 17, 18, 19, 20, sorry, e fa fuaiupu ao. Ia, afai ua maua ia ta faitau faatasi i ai, Pastor. Ua toe foi mai le toa-70 ma le olioli, ua faapea mai, Le Alii e, ua usiusitai mai temoni ia te i matou ona o lou suafa. Ua fetalai atu ia ia te i latou, na ou iloa Satani ua paʻu mai le lagi pei o le uila. Faauta, ou te foai ia te outou le pule e soli ai gata ma akarava, ma le malosi uma o le fili. E leai lava se mea e leaga ai outou. Ae peitai, aua tou te olioli i lenei mea, ina ua usiusitai agaga ia te outou, na o lenei tou te olioli ai, ina ua tusia o outou igoa i le lagi. Wow! Praise God. Pau lava lea o le mea lea fai mai Iesu, Iā oe na e te maimoa mai, iā oe na e te matamata mai le taeao lenei, ma maua, ma le tino o Keriso, le au paia ma le au pele i le taeao lenei, pau lava lea o le mea o lea e fai mai ai Iesu i lana aufaigaluega. Afai o oe o se tagata galue, o e galue i totonu o le Ekalesia a Keriso, o le mea lea, le manao ai le ulu o le Ekalesia, lou Alii ma lo tatou Alii o Iesu Keriso, ia tatou olioli la i le mea lea. Amene. O le a le mea lea ua fai mai Iesu e olioli ai tatou? Ina ua tusia o outou igoa i le lagi. O le fesili mo oe ma i tatou uma i le taeao lenei, ua e iloa ua tusia lou igoa i le lagi. A e vaavaai lelei i le tala lea, o le aufaigaluega na o tagata na auina atu e Iesu e 72 tagata. O le aufaigaluega, o le aukala'i, o le aufolafola, o tiakono, o auauna a le Atua. O fea le gauiga ai Iesu le aufaigaluega lea? Na o e kala'i le tala lelei o lona Malo. O le a le mea lea ua tupu i i? Lea ua toe foi mai le aufaigaluega sa fai paga e taitoalua. Sa o i street, sa o i ai, sa o i nuu, sa o i auala, sa o i le shopping centre. E o e a? E o e tala'i le tala lelei o le Malo o le Atua. A lea ua foi mai, na foi mai ia Iesu. Amene. Kerisiano ma le aufaigaluega a Iesu Keriso i le taeao lenei, ua e iloa le mea e te foi i ai. O ai na auina oe e fai le galuega na e te galue ai i le taimi lenei? Amene. Na auina mai oe tulou e ou matua, o lou uso, o lou uncle, o lou toalua po o lau fanau? Leai. Amene. O ai na auina mai oe e te galue i le galuega na e te galue ai i le taimi lenei? O le tali, o Iesu. Aleluia. E le i auina mai oe e se isi tagata. O le galuega na e te faia, o le galuega na faatonu ai oe Iesu e te tago e fai. Amene. A o fea lea ua i ai Iesu? La ua i le lagi. Aleluia. O e sauni la e te alu ia Iesu. A lea ua fai mai le tali a Iesu i i, o lea ua omai le aufaigaluega 72, ua olioli. Aleluia. Olioli lea, olioli ina ua usiusitai ia agaga leaga sa ulufia i tagata, ua o i fafo agaga leaga. Amene. Ia le Alii. E leai ma se isi o le aukalai na latou iloa le mea lea. Le mea lea ua fai mai ai Iesu, ia tou olioli i le mea lea, ona ua tusia outou igoa i le lagi. Amene. Le aufaigaluega a Iesu Keriso i le taeao nei, galue. Amene. Galue faamaoni, galue ma lou mautinoa, ua tusia lou igoa ma o ma igoa i le lagi. Aua te galue masalosalo. Auā a e masalosalo ma lau galue i le galuega a Iesu Keriso, o oe o le tagata e te le iloa le mea lea fai mai ai Iesu i. A lea ua omai ke toatele tagata ua mitamita i mea faapea. E o i fafo kemoni ae mitamita ai ma olioli ai lelei. Lelei, e le se mea leaga. A, ae faafefea ona tupu? A lea faamatalatala atu e Iesu i, na ou iloa Satani o pau ifo mai le lagi e pei o le uila. Amene. Fai mai ai Iesu, lea ua uma ona ou avatu ia outou le pule. Le pule lea na afio ese ma le Atua, lea sa ia Atamu ma Eva. Lea na toe afio mai Iesu lea tautala i ma le pule lea. E le i ave e Satani se mea leaga o le pule e le se pule a Satani. O le pule o le mea a le Atua Paia. Na agasala loa Atamu ma Eva afio ese le Atua Paia ma ave uma ana mea. Ae faafetai i le Atua na toe tafa lana tofa i le lagi, auina mai lona alo pele e toatasi lea. A lea ua e faalogo i le taeao lenei, fai mai a, ua uma ona ou avatu ia outou le pule e soli ai gata ma ata rava. A lea ua o i fafo. Lea ua o i fafo le talaiga lea. A lea ua foi mai le talaiga, oka se fiafia lelei. Lelei ua o i fafo. A, but o le pule lea na avatu i ai, lea na latou mafaia ai. A o le olioli lea e manao Iesu e ka'u atu i le aufaigaluega e i oe na e te maimoa mai ma maua, tatou galulue olioli ma le mautinoa i le taeao lenei ma le aso lenei, o lou igoa ua tusia i le lagi. Amene. Aua e te galue masalosalo. Aua e te galue e te le iloa ua tusia lou igoa i le lagi. O le tagata e galue ua ua ia iloa ma mautinoa o lona igoa ua tusia i le lagi, e galue fiafia. E tutupu foi vavega i ou aao ma o tatou lima pe a tatou galulue faapena. Aisea? Leaga lea ua ia tatou le pule. O le a le mea e tatou te faia i le pule lea? It's time to exercise the authority. O le taimi tatou te faaaoga ai le pule lea. Tele tagata mama'i, tele tagata e ulu ai temoni. O le fesili, o fea o i ai le authority? Hallelujah. A lea fai mai Iesu i, ua uma ona ou avatu ia outou le pule. O lona uiga, e le o faaaogaā e le aufaigaluega ma le autalai le pule lea e oo mai le taimi nei. O la e mama'i a tagata ma ulufia tagata e kemoni i totonu o le Ekalesia Keriso. A o le fesili, where's the authority? Lea ua uma ona avatu ia oe. Lea ua uma ona aumai ia maua. It's time to practice and exercise the authority. Aua ne i oo i le aso e afio mai Iesu ae fai atu ia oe, o fea le pule lea ua avatu ia oe. Ah. Tele o tagata na i lalo o lau, tau, lau, lau taitaiga e le i iu lelei. Aisea? Leaga e te le i faaaogaā le pule lea na ou avatu ia oe. Hallelujah. Ah. Se aoaoga aoga lea mo tatou. A o le taua o le faaiuga o le o le fuaiupu le 20, Amen. fai mai Iesu, aua tou te olioli i mea na. Ah. O a mea ia? O galuega i le tino o Keriso i le lalolagi lenei o lo o outou soifua ai ma maola ai ma o tatou auauna ai i le Atua. O le a le mea lea fai mai e olioli? It's a reward. E te le maua, tau te le maua i lalo nei le mea tau o le reward. O fea tau te maua ai? Tau te maua le lagi. Tau te maua le lagi le reward. A o mea ia tau te maua i le tino i le lalolagi, those are blessings. Lau four-wheelie, lau vaa fagota, lau trailer, lou falemotu, lau TV faapea, a, o lau stereo, o a mea uma na e tumu i totonu o lou fale, o le blessing. Those are blessings. A o le a le mea lea e tau mai e Iesu i o lau reward, it's in heaven. O i ngā kau ke maua ai, o i foi kau ke iloa ai, kau ke maua faamanuiaga mai ia Keriso Iesu i lalo nei. Amene. Ae o le reward faatoa tatou maua i le lagi. Lea la fai mai ai Iesu, aua tou te olioli i mea na, ina ua o i fafo agaga leaga ma kemoni, a ia outou olioli la Kerisiano, o le tino Keriso, le au paia ma le au pele i le taeao lenei, galue ma le mautinoa, ua e iloa ma ua mailoa, o tatou igoa ua uma ona tusi i le lagi, i le tusi o le ola. Tusi le lē tautala ai Ioane i le tusi o Faaaliga. Fai mai ua fofola tusi. Ua fofola foi ma le isi tusi. O le a le tusiga? O tusi o galuega, ia ma le tusi a le tama'i mamoe. O lea ua i ai lou suafa ma ou maigoa, ma le au kerisiano, ma le au pele, ma le au paia, ma le au faatuatua, ma le Ekalesia a Keriso, la ua i ai totonu. Paulo, Sefo, Joe, Mike, Malo, o ai lava. Galue ma lou mautinoa. Galue ua e iloa, ua uma ona tusi lou igoa i le tusi lea e tautala mai ai o age i tua i le tusi o Faaaliga. Faafefea ona tatou iloa? E tatau ona tatou iloa, na iloa e Mose. O a upu a Mose na fai i le Atua? Le Atua, a e le mafai ona e faamagaloa agasala a le nuu lea, ia e aveese lou igoa mai le tusi o le ola. Na iloa e Mose. Amene. Na iloa e Paulo. Le tusi mai ai Paulo, a, ia Sune Tui ma Evotia. O le a le upu a le aposetolo? Fai mai, o i latou sa matou galulue faatasi i le galuega a le Atua, ua tusia foi o latou igoa i le tusi o le ola. Amene. What about you? What about us? Toe vaavaai lelei lou soifua mo lo tatou ola, galue fiafia. Galue ma lou mautinoa ua uma ona tusia lou igoa i le lagi. Amene. Ae faafefea pe afai e galue, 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 ae ke le o iloa ua tusia lou igoa i le lagi. Lea ua e faafofoga i le taeao lenei i le upu a le Atua. Ia le Alii. Mo tatou uma. Ma te le faamasinoa se isi. E leai se, e leai se tiute lena a le global. E leai se tiute na o maua, o maua foi o tagata talai. O maua o tagata talai. O maua o le i totonu o le 72 lea. Amene. Ke le manao e tuu oe i totonu o le autalai lea. A e faia le mea lea, o le tagata ua fai ma le mautinoa. Lea ua e faalogo i le upu a Iesu i le autalai lea. Latou te le iloa. Na omai e olioli i galuega. Ae omai i fai atu Iesu, aua. Amene. Pau lava lea o le mea tou te olioli ai, ina ua tusia o outou igoa i le lagi. Kerisiano ma le au, le au faatuatua i le taeao lenei, o le aufaigaluega. O fea na e te galue i le galuega a le Atua, galue ai. Amene. Galue ai ngā ma le mautinoa, o oe o le tagata ua tusia lou igoa i le lagi. Ae faafefea pe afai e le i tusia lou igoa i le lagi? Faauma atu faapea le tatou. Na iloa e Mose, na iloa e Paulo, ae a oe? E a maua? E a tatou? Le uso ma tuafafine i le faaolataga, le au faatuatua i le taeao lenei. Galue pea i le mea na e te galue ai. Galue ma lou mautinoa, galue ma le faamaoni. O oe o le tagata ua tusia lou igoa i le lagi. O oe o le tagata ua e tapena ma e sauni e receive lau reward in heaven. Amene. Aua e te galue a le malamalama, a i e galue ma le mautinoa i le taeao lenei, o le upu lea e faamalosi mo tatou. Amene. Keep on working hard. Galue faamaoni. Galue, toaga e galue i le galuega a le Atua, ona lea ua e faalogo, o oe o le tagata ua tusia lou igoa i le lagi. A o le fesili mulimuli, faafefea pe afai e le tusia o tatou igoa i le lagi? Fai mai loa laia o le, o le faaaliga lea, e 20 fuaiupu e 15, a o i latou ua le tusia o latou igoa i le lagi, ua lafoina lea i le lepa afi e faavavau. Ua e mautinoa ua tusia lou igoa i le lagi? Pe o le mau lea ua ou fai atu ai. A o i latou ua latou iloa e le i tusia o latou igoa i le lagi, ua lafoina lea i le lepa afi e faavavau. Le aukalai, le aukerisiano, le au faatuatua i le taeao lenei, e te fia alu i i le mea lea. O le faamalosi, galue. Galue ma lou igoa, ua tusia lou igoa i le lagi. Aua e le tusia loa lou igoa i le lagi, fai mai loa le faaaliga lea, o oe la o le tagata ma maua o tagata e lafo la i i le lepa afi. Ae le i faia le mea lea mo tatou mo se tagata, pei ona fai mai Mataio lea e 25. A, o le lepa afi na fai e le Atua mo le tiapolo ma ana agelu. E le i faia mo se tagata e i ai oe, e i ai maua ma i tatou uma. Amen. Na fai mo Lusifelo, na fai mo le tiapolo ma ana agelu, i latou ia lea na tulia mai le lagi. E tuli mai la e le lagi, ua leva ona uma ona tapena e le Atua le mea lea tau o le lepa afi. E togi la i ai ia Lusifelo ma le 1/3 o agelu lea na sau mai ia, tatou faatamala ma tatou, tatou toe o atu foi ma tatou i ai. Aiga o le Atua i le taeao lenei, le upu lea mo oe. Toe tapena ai lou soifua faaleagaga, a o lava le taimi. Ua oo mai le taimi tatou te salamo ai, fulitua i le agasala, faasaga ae o tatou mata i le Atua. O i ina o lea e i ai le manuia, o i ina o lea e i ai le reward lea, o i ina o lea e i ai lou igoa i le tusi o le ola lea tautala Ioane. Le tusi a le tamai mamoe a le Atua. Ia o le feau lea mo tatou i lenei taeao. Pastor, viia le Atua. Amene. Kerisiano lenei taeao, le faatofalaiga a le Alii o Iesu Keriso. Lea ua folafola atu le talalelei mo tatou lenei aso. Aua tatou te olioli ona o le mea lea. Hallelujah. Aisea, na silafia e Keriso le mea lea mai le amataga. Mai a Iesu i le aufaigaluega, ua ou iloa, ua ou iloa Satani o pau mai le lagi. Sau Iesu e aumai le pule ia te i tatou. O tatou o le aufaigaluega faatasi ma Keriso. E tasi la tatou faiva. E tasi la tatou misiona. Faamaoni le mea na e te galue ai. Glory, hallelujah. A ia, a ia o tatou faia le faiva o le Alii Faaola, faamalolo tagata, faasaoloto tagata, folafola le talalelei i e matitiva. Ia tatou o i magaala, tatou o i aai. Ea, e folafola atu ai le talalelei i nisi foi tagata. Hallelujah. Faamanuia le Atua ia te oe i lenei taeao. Aua e ke alu makaga le pule. Aua e ke moe ma le pule na aumai e le Atua ia te i tatou. Aua le ke ua i lou fale le pule. Aisea? Leaga o le pule na aumai e faaaoga. Aisea? Fai mai lava le tala a Iesu, leaga o le aualii ia ma le malosi uma o le fili, tatou te le mafaia. Mea lava le latou tala, o matou olioli, ona ua matou tulia kemoni i lou suafa Iesu. Fai mai lava Iesu, A o lenei, ia outou olioli, ina ua tusia o outou igoa i le lagi. Hallelujah. Faamanuia le Atua ia te oe i lenei taeao. O le savali lena mo i tatou uma lava. O tatou o le aufaigaluega a Keriso. Faamaoni i le mea ua atofa e le Atua e te galue ai, le Ekalesia lena, le malae lena, a ia, a ia e folafola atu i nisi aai foi. Magaala, i e matitiva, uma ona faaaupegaina i tatou e le Alii. O lenei taeao, ia, o le a tuuina atu i le Tama ia Leatinuu se tatalo. Ma te le iloa po o le a le mamao o lau mafutaga ma le Alii o Keriso. Ma te le iloa po o le a le tulaga lena e te i ai i lenei taeao. Ia, se faamalosi mo tatou uma o le aufaigaluega. Ne i o tatou galulue pea, faamalolosi pea, Kerisiano, Samoa, tulai mai! E le o toe mamao se taimi. Ia, lau susuga Leatinuu. Ia, o le a tatou tatalo e faaiu ai tatou mataupu i lenei taeao fou. Ia, Ieova e le Atua o le matou Tama. Faafetai mo lau upu. O le upu mo i matou uma. O le upu mo lau Ekalesia. O le upu mo le au faatuatua uma. O le upu mo le tino o Keriso. O le upu mo le au paia. O le upu mo le au pele. E faamalosia ai i matou uma. E fafaga ai o matou olaga faaleagaga. Ae le gata i lea, Tama, o lau upu e faamanatu mai ai ia te i matou ia le tulaga o lo o matou ola ai pea i le tino lenei, aemaise o le matou savaliga faaleagaga lo matou Atua. Tama, ia alafai atu i lou Agaga Paia, e te faamatala loto, e te molimoli oo atu lau upu i aai o finagalo ma loto o ou tagata, lou nuu ma lau Ekalesia i le taeao lenei, Tama. Ia, ae o le sili lava ma le taua, ia laveaina se agaga mo lou Malo, lo matou Atua. Aemaise foi uso ma tuafafine o i latou o le iloa pea lo matou Atua, ia ona o galuega a le Alii o le pouliuli ma le pogisa, Tama, ia faapena ona laveaiina ia i latou mai le pouliuli ma galuega a le o lo o leaga lo matou Atua. Tama, faafetai mo lau upu, ia e viia ma viia ma viia ai pea o lau afio i mea uma. Alu atu ma le mana lau upu i le taeao lenei, ia faamalosia le tino o Keriso e ala i lau upu, ia ae faapena ona matou taofi mau lau upu, ia i taimi uma o lo matou nei ola i le ao atoa ma le po o lo matou Atua. Ia Tama, faafetai. Talo lenei itula o le aso, ia faamanuia ia le ia Pastor Mike, ia aemaise foi o lenei auaunaga Global Kingdom TV Channel, ia o lo o faapena ona alu atu ai lau upu i tuluiga uma o lenei lalolagi, e oo atu i itu e fia o lenei lalolagi o lo o nonofo ma aumau ai nai o matou tagata Samoa. Ia ae le gata foi i lea, Tama, o si a matou atunuu e pele i o matou loto, si o matou atunuu pele o Samoa. Ia, ia oooo atu i ai lau upu i nai o matou tagata. Tama, ia faamanuia le susuga i le faifeau ma le faletua, le paia o lenei Ekalesia mo lenei Maota. Faaavanoa pea matou te omai, ia e faapena ona matou folafola atu ai i lau upu i luga o ala televavave, ala o upega tafailagi. O le taimi nei ua matou i ai, Tama, matou te talitonu ua loa ona perofeta mai e lau perofeta o Tanielu mai anamua, lea ua matou i ai i aso nei. Tama, faamanuia Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta o si o matou atunuu pele o Samoa. Ia maua le poto ma le faatuatua mai lau afio e taitaiina ai si o matou atunuu pele o Samoa ina ia maua se manuia o si o matou atunuu. Tatalo foi Tama mo lenei atunuu o matou aumau ai, Tama, ia agalelei mai lau afio i le aufaigaluega ma o latou faletua, ia i lea tovine ma lea tovine o lo o faapena ona talosia ma tutui matagi olo, ia aua se manuia o alo ma tama fanau o si o matou atunuu a o matou nonofo ai i atunuu ese. Tatalo foi ia mo si o matou atunuu pele o Samoa o lo o afifio ma papaaao i atunuu mamao, Amerika, Peretania, Asia, Ausetalia, ia faapea foi ia motu o le Pasefika. Tama, ia agalelei atu e faamanuia atu i nai o matou tagata, a ia faasilisili ona faamanuia o latou loto ma agaga i le taeao lenei e ala i lau upu folafola lo matou Atua. Tama, ia o se upu ua matou tala i ai, ia ua le tusa ma lou finagalo, Tama, ia faamagalo mai i maua o au auauna. A ia iu atu mea uma i lau afio, Tama, ia i lenei taeao fou. Talo foi ma mo nai o matou tagata o lo o faataotolia i maota gasegase, ia aemaise o maota malao o lo matou Atua, ia pai atu i ai lau upu, pai atu i ai lau faamalologa, ia i lenei taeao fou. Nisi o uso, tama, tina o talavou, o lo o nofo sala i le toese ma le falepuipui lo matou Atua, o lau upu ia e faapena ona laveaiina ai i latou, pe afai matou te talitonu ma salamo ma le faamaoni, e te alofa lava ia i matou uma, e te alofa i so o se tagata, aua o lou finagalo lea lo matou Atua. Aua ne i fano se agaga se tasi, a ia salamo i matou uma, ia ma talitonu ma talia oe Iesu e avea ma Alii ma Faaola, ia i lo matou nei ola. Ia, ia matua viia oe nei ma aso uma, seia oo atu i le faavavau e faavavau e faavavau lava, i lou igoa Iesu ua ma tatalo ma valaau atu ai nei i lenei taeao fou. Amene, ma amene, ma amene. Ia, mai ia te au nei, ia Tinuu Malo Fomufulu, ia faapea foi le susuga ia Pastor Mike Pureta, ia aemaise foi o lenei auaunaga o le Kingdom, Global Kingdom TV Channel, ia, e talitonuga ua maea mai i i ia tatou polokalame lenei taeao, ia, tofa soifua Samoa. Gospel reggae. You know what it is. Come on, nine. Let's go. Ua lata, ua lata mai lava le atalii o le tagata. O Iesu.